Number 367. TBCA wui Youth Day of Prayer khuirāmi Varivarāli rāzangda khalei saikorali sokhami sāranu. Kaji shāda kakhane sāmi, Sunday School kala kazinwui khokharum khangachā atamli leipapamra. Aja service kahaiwui thishangli, ainali kashok atam chitharan, ishiwui Ung Theological College wui annual magazine hi Shiren da hokhalei, kala hili tuiwui pisanghaida khaleina, Equip and Serve da copy akha lupā 200 yokhaira, quality la khamathāda semmi khalei, kala hili tuiyār khamathāla kachungkha, kala hili vang kala kapai pisanghaida khalei. Chieina, Ung Theological College li kakatom sāda, hi kakhui miserlu kaji hi saklāk eina pokngaina, ningshilāka. Na khalattawui mikyan eina na thangmeiya machialu, Proholi ngacheelu, kala makaphāwui eina ngareithuihaolu. Ringkhalui ngathor, rāzangkahai Varena sāda saikorali, TBCA Youth Union wui Day of Prayer ringkaphā sālāk khami eina soda service li welcome sāda lei. Aja hi TBCA wui Youth wui Day of Prayer ungdai, Youth wui staff, center staff, apam ngatei ngateidali church 80 lāngdali sharuk khuida lei. Ishiwuili aja TBCA wui church coordinator Kuira Ngalengso Munglengna pao phākharāmira. Ara ithumwui program hi maron maron zattāpai kahai ina program chitheimira. Thanmi hi Ningchu Shingnaisui ina sāmihaora. Haokaphok laali KL number 247 hi sāngarumlakha, haokaphok seihā Khuirumla Soyuirin Chiphangna sāmilakha pastor na awui atam khuimiranu. Ithum saikorana service hi haophokpai khavai KL number 247, Jesus Lives hi choir na thānda yarui saikorana ningkala sāngarumsa. Athei khamathei sāngasakmilu kala khokharumli khuikida, sharuk khuikida lei kathei khuida, nana somida mapung kaphā khokharum sāngasakmilu. Saikora Jishuli misi aksa, nawui ming china leimeilaga. Amen. Khristawui mingli. Hallelujah. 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 Aja zimiksho TTCA Youth Day of Prayer hili rāzanghai saikorali, association wui mayukaila, kala church wui mayukaila, ningshi ngaicho. Varena somiranu. Ajawui tui, the power of growing together in Christ. Khristawui leikashi lungli reisang kharumwui pangshap chi hi chālāk kahai tuina aja ishi Ojā Malengsong Malengsong. A hi Shirui eina lei, apreivali Tharin John hoi, ani no, zingkum tharuk kāda ishi TTCA otram chingkahai coordinator. Tan tan tui. Ningshilo jo. Kala awui akato, Taochang. Nani ningkāmei leikāmei jo. Ojā ningkā. Jo, a hi computer. Ana thānā jo ishi staff hi serkahaina. Aja hi churches 82 ishiwui association nungli leida lei. Hi pāmatuihai ko chieina yangkāda ishiwui akham macho leikā. Ishi associate pastor la Somdalli zangluihai. Ishiwui youth chairman Maichon li pāmatuihai. Chieina ishiwui youth executive akhana Harumlila ishiwui eina kathumluihai ko. Ishi TTCA churches hi 89 lei, chungchāda 82 hi vāzanghai ko. Eina ithum aruila chiwui seihā sāmira, Youth Day of Prayer, aja seihā sā zimiksho Sunday. Khanao hāngda dang. Last Sunday ishi youth wui vang seihā sāmi. Eina aja TTCA wui vang, youth wui vang seihā sāmira, kala TTCA thāna wui vang seihā sāmira. Ithum seihā sāda mika soli lungaina khang seihā sāmira. Reikhamataiya, lukhamashan leikashi sokhami, makhavā kasā Avāli. Aja zimiksho malung kachāngwui khanaowa Sunday hili ithum saikorali nawui khorumshim hili nana kachui rāmida, nali khorumkhavai atam khami ningshinai. Chieina ngasoda Proho, aja zimiksho hiva ishi TTCA association, ishi association li matailāk kahai zimiksho akhalāka. Youth Day of Prayer khamayona seihā kasā zimikshona. Yaronla hikathā khamathā atam hili Proho ithumli rāzangkhangasak ningshi. Kala arui atamwui tharan matailāk eina Proho, TTCA luiyamli leida khaleiya mayar ngalā saikorawui vang Varivara nali ningkashi masot khami eina ngasoda Proho, athumli sokhami pomida lei ko. Athumwui vangla nali ningshida masotmi. Athumli ngakhui khavai, thānkhavai da ishi Tangkhul Baptist Churches Association Youth Union kathāna Youth Secretary Ahomwuinao, kala preiva Shimkhurwui vā, ali ngaremlaga ot sāda khalei awui department li ot sāpamda khalei saikorawui vang seihā sāi Varivara. Nawui sokhami, kathem thangkhamei awor ngarumsangmilu. Khamashung khangarong eina thānshap khavai ngachonmilu. Khokkha yangkasāda Khristawui leikashi chili kathāda ithum reisanglungra, ringlungra kaji shākhi mikashapa, chishut kashapa, tamchithei kashapa kathāna mi avāva masāmasa. Churches 84 fellowship church sanglaga shākha kāngai khalei di association lungli youth kathāna di, youth li thānda khalei chairman di, kala executive members di saikorawui tungli ngaraichāda Varewui sokhami tāshunglu. Members kachiwui tunglila Varena somilu. Athumli nana somida atam mida leilakha, nawui sokhami shānkhuida, nana kakahao mirin, ringngasakngaiya mirin, Khristawui khamathā chi, tharkhamatheng chi, khamashung khangarong chi, chiwui pheichon chi shunlaga, yunlaga, ringkashapa member avāva masāmasa. Athumwui katam kashi ot sāda khalei kachivali Varena zangmida athei mathei ngasaklu. Manglārinli reisang ngasakmilu. Otramrin, kathem thangkhamei awor ngarumsangmida reisang ngasakmilu. Phasāli rinlila reisang ngasakmilu. Phasā manglā ningkam singri eina, okpeilāk eina, phālāk eina kharinga, Khristawui vang da kharinga, yākhok lākhok avāva masāmasa. Iram Tangkhul ngaleili leida khalei, Manipurli leida khalei, ayarli zatda khaleiya members kachiwui tungli Varivara nawui sokhami tāshunglu. Khipālikhala kalākashi, hapkakhano, kakhanang kakazā, mangaphā ngasakmilu. Makaphā makhayā chipeewui shaikakhut marei marā saikora, kasui kharā chitharanlu, saikorawui eina Khristali yangkāda kharing mirin, khayui mirin chi ringshap khavai, Khristali maikāngasakshap khavai Varena kasomilu da saikorawui vang Tangkhulli leida khaleiya mayarngarā saikorawui vang seihā kasāna. Yen ngasoda Varivara achiwui atam hili porikha sāda khaleiya naongarābing, class 10 porikha sāda khalei, 12th grade porikha sāda khalei saikorawui tungli Varena somilu. Tangkhulnao kachungkha porikha sāda, tacham taram eina khikha shaikakhut maleilākla Varivara thākhui ngasakmilu. Athumli yangsangmida khalei ojābing saikorawui tungli somi. Khipākha porikha thāhaonaowa machingasakmilu, kasāli kakhanang, kakhano, kalākashi mathāhaoda. Proho nana yangkhami, sokhami, maguikhami, mathālāk eina porikha thāsershap khavai kasomilu, seihā kasāna. Yen ngasoda kharinga Varivara, aja zimikshowui paokaphā church 82li vāmatuikahaiya, nawui paokaphā vāhāshokkahai ishiwui speaker zangda, athum avāvawui tungli nawui manglāwui pangshap chi ngarumsangmida, manglāna matuikhami, manglāna kasakmida khamatui, matuimi, avāva sāsa. Nganākhuikida khalei ithum saikora tharzā eina nganākhuida, Proho Manglā chichomri eina ichichāwui shimli hanbu, ningyāng khaung zimiksho sāsa kala. Kasong. Eina ngasoda Varivara, thuikahai hapta kachāngli ithumna khanang kazāda khalei, iwui vang seihā sāmi. Nana ngahānkāmida raikhami. Nana ngahānkāmida operation kasāranu, tacham daram sākhui khamasa. Kakazā raihaoda hospital wui eina shimli hanungkahai. O shimli pamsālala raisangda ringkaphā khamathā mi Proho nali ningkashida khalei saikorawui vang Varivara nali masotmi. Khisā thāda shimkhurna ningshinaoli ishi church li Proho nali ningkashi masoda, azak eina, lan eina, chiteikei ko shimkhurwui tungli muisommi tāshung. Aruila ithum seihā sāi, khanang kazāda khaleibing, ngahā zatda khaleibing, ngahā khavaida kharamli katāwui eina vākahaibing, phākhamei hospital li kazāt vāngahā, vākahai. Iramli shim ngahāda khaleibing saikorawui vang Varivara seihā sākho. Proho Jishu, na khanong kharelāka. Nawui kharai vang chi tangdamida, sāzamida, kharai samphanglu. Phasāli kachot khangashei vānsangda, khangashei kachot chila phungshap khavai pangshap. Kharai samphangda nawui ming ketmida khavai ngasāi. Arui ngathor hili phasāli kachot khangashei phunglaga rākākahai kachungkha zangda lei. Nana theikho Proho. Nawui ningyāng khaung sokhami samphangda, church wui eina ngavengkong eina Proho kharai samphangda shimli hanunglu. Nawui ming tekmida vailu kala ithum saikoralila na lei. Na ithumwui kharinga Prohona kaji thukmeida chuimeida theikhui khavai ngasālāklu. Proho nali ningshi. Nana atam kachida ithumli morailākmana kaji ithum atam kachida khanangkhui khangasak vang. Eina ngasoda Varivara, yurna ngaphangda khalei kashok kazang saikorana theikho. Proho Jishu, na khamashung khangarongna. Ishi yurna nawui khamashung khangarong chili pheisin sālaga, nana mikahai mashun makhui chili ithum ngākkhavai, ithumli chipatkida khaleibingli nawui khamashung khangarong chieina ngashunshap khavai pangshap. Khristana ithumwui huikhamiyana. Khristana ithumwui pangshapna. Khristana ithumwui vang solution khuirāmiki kaji nana da, nali hamsanglaga yangkāda ithum mashunrai ngararga. Mangā eina kharālu, khanuk eina kharālu, yāshong eina, uishong eina kharā, Proho sheikakhut saikora, yangkashebing saikorali ithum mashunshap khavai Proho Jishu somilu, ngachonmilu. Yurwui kathāna sāda khaleibinglila nawui ngakhai khanghai kazingramwui sokhami, pangshap, kathem thangkhamei awo, mashun makhui nana lungsanglu. Yurwui vangda nganingkālaga zatda khalei mipā kachiva, shanao mayarnao, ichichāwui kashap, yāng pangshap, sinā lupā lan, kathem thangkhamei awo, yurwui vangda Khristali yangkālaga ithumli mikahaiya, ithumwui ngalei mashun makhui ngākkhavai chikat kahaiya, chikatda khaleiya mipā kachiwui tungli Varivara nawui sokhami tārormilu, pangshap lungsangmilu. Ithumna ngakaokahai, pokahai saikora hi. Ithumli ngatangkhami, huikhami, thangkachida nganaomida khaleiya, ngayur zatmida khaleiya, kharinga, awungawui awunga, chingri kahai awunga, Jishu Khristawui mingli ningkashi masot khami eina seihā kasāna. Amen. Ina akha masā kahaina. Chieina, the last week, ishi Youth Day of Prayer na, ishi church va Youth Day of Prayer chang ko yon dino. Saikora yangra, yaronla, ya, choir bingna, singing ni, later, later, saikora khaningkha ko. Azak chithei. Cho nathum vang seihā sāmida lei ko. Aja mang ningphok seihā sāmi. Lei phunra shong. Mera. Mafuthuirang, lamthuirang da lei khaningkha ni. Cho khaningkha ni chong lei ma. Yaronao ngalānao khaningkha ni. Nathum vang seihā sāmida lei ko. Aja ningkha seihā sāngasakmi kaji bai. Kalasi, nathumwui zatmai, thei ningshinai, ningkāmi kahai chiwui vang, nathumwui vang, seihā sāmi, nathum aman sālāk ko. Aja kala akhamawui kathāna chi, church wui vangra, khawui vangra, ithum Naga ngaleiwui vangra, nathum ho. Nathum lai, Khristali yangkāli ithum okthuichingse. Cho, ningshinai, ithum. Saikora pāngkemo. Ara ithumna special number akha nganāngra. Huiram Ngazipshing S wui eina nganāngra, chiwui thili Bible pāmi. Huiramla Blessing Mashana kharā pāmi. Manglāna shimānhaisālala, shimānla ili phākhuini. Thangmi khamashung shongfali, awui leikashi ili theishingkhuisāmiya. O iwui huikhamiya, o iwui pongkhamiya, masotmichingmana, iwui khalei saikora hi, Prohowui sāhaoda. Khristali yurtāshi, ringawui urokriya, shuwui khamashungli, shimihai makhavāli ringching. O iwui huikhamiya, o iwui pongkhamiya, masotmichingmana, iwui khalei saikora hi, Prohowui sāhaoda. O iwui huikhamiya, o iwui saikora hi Prohona misāhaoda. Amen. Ina pheisin sākhavai kathara tui pāngsa. Ephesiannao khararchan 4 tuizā 16. Awui khayei khami lungli phasā kai saikora ngashi phorokda lei. Kala phasā atonga chi aluklāk kachivawui eina ngasumkhui. Chithāda sāda phasā kai kachivana kachichāwui ot sāda leikashiwui lungli phasā katonga reisang ngasaka. Ephesiannao khararchan 4 tuizā 16 hi Varewui khaimali. Ithumna haklāk sāda carol number 333, 333, Our Christian Band hi choir na thānda sāya, saikorana ningkāda sāngarumsa, laga matuimida, awui atam chi khuimiranu. Ringkaphāya, Khristawui mingli, TBCA wui Youth Union wui Day of Prayer wui ringkaphā salam tamchithei ngaiya. Aja matailāk eina youth wui vang seihā sākhami zimiksho sāhaoda, Ojā Ommeishang wuina Secretary kala Ashi khani EBCA wui ES, Reverend Doctor Mathonmei Shah, Cabinet Secretaries bing, kala ishi staff saikora chiwui lungli, aja Ojā Obed, Education Secretary, kala college wui Professor Ojā Shimray, kala Wonyaowui Kham, Women wui CU wui coordinator, kala Chanyashim Shiyung, Youth wui CSO, kala ithumwui leikashiya Yathotpa Raleng, Breaker, caretaker, kala ithumwui hostel wui cook sāmida khalei John Leishimi. EBCA wui shimkhur saikorawui mathun eina aringathor ishi Phungyo Baptist Church li Hallelujah. Ashi khani Yaokahoma Church wui Board of Deacons, Ojā Ngarā, Khararnao Sani, Avāva, mayarngalābing, naongarā, naoshinao mazangna, aringathor youth wui program hiwui vang eina rākhanganing samkaphang youth wui chairman aming eina pānlaga Chairman So, aja youth wui executive la sāda, hikathā atam samkaphang yaruili ishi Phungyo Church li ningkashi thāda eina ngasoda, Varewui sokhami hāngngai. Thālāk eina Varewui thaoleumi kahaiya Yaokahomawui kathara pulpit hili chithākhamei vang special sālāk eina Varewui Yaokahomali kachungkha ningshi. Nganuilāk eina Little li tamkāda ishi Phungyo Church li atam atamli rākhangarum, aja rāshungda rāngarumchingda lei. Kha pulpit rākhuilaga Varewui tuili rākasat khangarum hi ajana iwui vang khare sāda lei. Ishi Phungyo aja maninglāk eina youth shonglapai, church shonglapai, apong saikorali mangā khaning mida shakui tangkhuipai, EBCA wui churches saikorawui khikha khikha program akha church na, church kateina mataisangkapai, or program kasemranu, khikharanu, katonga chili church coordinator akha sāda, ina church kachungkhali visit kasā chitharan, athumna khangathing, kala athumwui khararchan kasāli, ina shākakhui kha, iya thākha, ishi Phungyo kathā ko, ishi Phungyo kathā ko, china athumwui vang school thāda, kala information samkaphang thāda, chāda ngathingchingda aja rāshungda leikhala. Ina example akha hāngsa jiakha, khikha akha sāda, iya Phungyowui income kayākha ko, ashiva budget kathā kayākha semdo, kala ashiva pastor lila tolop kayākha do, workers lila, chithāda church saikorawui ngayonyanna sāda, kala machukshok khavai makhalei chili, Phungyoli shānlaga, Phungyoli yanglaga, Phungyowui sāda khalei vāda khalei chi, chi shikhui, chi tamkhui, moron mamanlaga, church katonga hi, kachili yangkāserlaga, leida khalei chi pungserlaga, aringathor, ina church body akha sāda, church saikorawui mathun eina, ishi Phungyoli ningshingailāka, kala ningshingailāka. Church saikorawui mathun eina, kala association level eina, ishi Phungyoli ningshishihai kapo, Varena matailāk eina sokhami sāshimilu kaji hāngngai, aja youth wui zimiksho sāli ina shilāk eina, youth na sāda khalei ot mangā, ot ngarānao khavai kaji, minute akha khani vang hāngngai. Youth na ringda khalei matailāk tui hi, camp li ringda lei, camp ayur chungkha eina khuikāda lei, shākha camp singkāda lei, kala youth mangli ringlaga youth camp singkāda lei, kala youth chi akhama vang, kathāna sāserki jihaoda youth wui vang discipleship camp da apong kachungkha eina ringlaga khuikāda lei. Aja church pharāngai eina ngayaotheilāk kahai, sonao kachungkha, mi anganā kachungkha lei vang sports ministry la khuikāli apong kachungkha eina mangākhuilākda lei. Kala sikachāng athumna laa ningkasangwui vang, coffee naoli manglaga, Varewui laa kasā eina apong kachungkhali kasāsanglaga, concert wui ministry la sāda lei, kala raikārumda thuikahai atamli Pungtonala initiative khuilaga church kahakna kateoli kachonmilaga, ngaraichāda, ning khading ithum ziri paida raikārumda ministry akha saklāk eina chila sāda lei, kala matailāk kahai shanaobingwui kongsang kala hostel chi kashunglāk eina sāda lei, chili summer atamli camp la sāmi, kala atam atamli devotion li apong kachungkha eina Bible tamnaobingna Jishu laga hostel pamda lei sāda lei. Ishiwui kala hostel mang maningla hostel kateilila atam atamli youth wui thānabingna share kasālaga hostel kachungkha leida lei. Kala matailāk eina ojā pamda thānlaga church wui touring hi atam hina makasāmana zatchingda lei. Matailāk eina aja zimiksho hi Queen Winner sāki jihaoda, iwui mobilization wui vang eina church 12li hithā sharuk khuirada ngarānhai kasāna. Kha okathuiwui atam mathāwui vang Shangshak Khullenli sārada leikasā, rangchin sāhaikasā atam chi hotsakta masāthura, postpone sāthuihaira, atam chākhameili youth wui Queen Winner chi sānaora. Kha ngarānmamānda khalei atamli ithumna sāran paran chi sāda atam ungshung eina ishi Pungtona thānda mi anganābing shap eina tangda, i kachungkha vālaga Varewui ming temdikhavai youth wui Queen Winner chi ithum mayon samphangsei kaji chila hāngngai. Aja youth wui staff hi 13 leida lei. Ojā Hom eina haokaphokla, ishi hostel wui cook tāshungda ishi 13na sakzanglāk eina youth wui vang tundun shansan, yangung yangvāda ot sāda lei. Khangatei youth wui ot pangla yongmei da chi sāsāmangshun, youth executive li ithum punda ngasokhomlaga, seihā sāmamān sāsānaora chi shilāk kahai youth wui ministry yongmei kahai. Arui ngathor ithum shilāk eina Ephesians chapter 4 verse 6 li ringlaga, Youth Union ajakum hili ringsei da theme chi, The Power of Growing Together, substitute theme wui vang. Kala, ichamchamlāk eina khalatsa jiakha, reisang khangarumwui pangshap kajili ringlaga, ithum arui ngathor TBC wui church saikorali theme hili paisālaga ithum seihā sālaga tamkhuida lei. Khanakha seihā sāngarumsei. Ithum leikashiya Varivara, nawui leikashi kayākha kashung kaji arui ngathor ithum inao zao eina samphang sāda lei. Nawui manglāna arui ngathorva ithum saikorali rāpammilu. Rānganāngarummilu. Zātom phei kazā thāda, kachichāwui chotshap sākhui makakhui ngathor ngasāda, ithumwui mirinli, manglā mirinli, Varena nawui leikashi mapung phā mirin chi samphangpai. Nawui manglāna apam rākhuimilu da, ithumli pāngkhami Jishu Khristali seihā sāi. Amen. Varewui tui pāmi kahai tui, kala Varewui tui laa eina sāki sāmi kahai, saikorali Varewui sokhami tāshungmilu. Varewui tui kapāli, Varewui tui laa eina kasāli sokhami leiya, kaji chukmangānei. Ephesians wui background khayang chitharan, Rao Paulna Rome wui phatopli pamda leilaga kakapiya chithi. Ithumwui mirinli kachuk yangsa, ithum kharing phāsā eina Phasā ot, kala madanglāk eina mi azingli pamda, phaning vālaga, matuida khalei background chi ithumli arui ngathor phasāwui eina khuinung sāda leiya. Chithiwui khamataiya kharing kachungkha khalei ngachai, ithumna theiphalungki kaji, Jishu Khristawui lungli, akha khangasā, mangā eina miyur mizat saikora khokkha sāda okthuirumkhavai, Varena ngarānkahai chi mirin eina ringchitheikhavai, Varewui mibingli khangahotda chithi, khangakao chithi. Kharing kayākha ngachai, chiya ithumwui vang thukmeithui chi tui kasā. Ithumna Ephesians wui account hi pākida ava chapter 2 angmei. Chapter 1 eina haophoklaga kathum chi pākatā chitharan, chili Varena ithumli kathāda Jishu Khristawui mangā eina okathuiwui khayon khamāng pheomida, moreiwui eina ningkhān ngasakhao khala kaji kapihai. Arui ngathor ithumwui text, chapter 4 wui 16 chi, kala chapter 4 eina 6 kathum chili, chiwui khamataiya ithumna yangngarumki kajili khangasungpa chi, Khrista kazangwui sokhami samphang kahai Vareshi akhana khangachidawui mirinli kathāda ringkhala kajiwui pongli, rao pongli, Ephesus lākli, lākli. Arui ngathor ithum shilāk eina machukngarumki kaji, shitkasanga akha sāda ithum reisang khangarumwui pangshap chi kathāda theipai, kathāda shokpai kaji ithum arui ngathor yangngarumki. Paulwui kaphaningliva, kala Paulwui kathum machiliva, reisang khangarumwui pangshap hi phasā khapaiya akhawui phasā kai saikora, saikorana, phasā kai saikora china kachichāwui sāran shuk shuk complain masāla, ngathor ngarokda, reisang, rarsang, kakasangli rinlaga kakapi. Oh, ita phaning, Paulwui shukhamajida Paulwui sāngasakngai. Aja ngathor ithumna Baptist shoklāk eina voice kathum eina ithum ngarumsa. Ithumwui seihā kasāli ngarumsangkhavai khavai kala ithumwui mirinli reisang khangarumwui pangshap chi kathālāk khala kaji theipai khavai ithumna voice kathum eina ngarumkhavai sāra. Khare point li ithumna reisang khangarum hina ithumwui manglārin yuyungli khavāwui eina ngākle. Okathui apam, okathui apam sāhaoda, ithumwui manglārinli ngatarti eina mazatharar mikumo eina ngazan chiwui vang eina, ishongvā kaji, ishongvā kaji kali yuyungli khavā chi, chili reisang khangarum kala khokkha sāda ringkhangarum hina chikathāwui eina ngākmi da leida. Hāngda khaleiwui kharingva, phasā kai amdana kachichāwui kaphaning mang eina sākahai chitharan, mikumowui phasā chila ngazan sangda shilshil shok chi. Mi akhana ashangli mangarumla amang zathuihaiakha, yangkashi makaphāna paisoreirali yonthuihaowa jida. Chieina akhamang hi pangshap mashokmana jida. Kala khalattana khalattali mangachonpai, mangachonrarmana, kala mangachonpaimana jida. Chiwui vang eina Hebrew kapipana ithumna shakkazā atamli shāchungna chi tui chi, akha lei khani phāmeiya kaji chi, akha gomlei akhana khangkum kathot kaji hi, uli background hi Varena mikumoli kayākha leishikhala kaji Preiva̱li phongshok thāda, okathuili ashangva eina kharingwui khamathā tekhamatei kazingram kathā azak chi, Hebrew kapipana akha lei khanina phāmeiya kaji chi, akhali ashangvana phāmeiya kaji chi, pangshap chili shoka kaji chi, chili kharingna. Arui ngathor ithum mirinli ithum ngarumsakli rāphalungra. Ngarumsakli ithum zangphalungra. kha makhalei, okathuili khalei, koko, ipākha kashungda lei jimana, ashangvali makazang khalatta, kala shiphākmeipai jine. Ashangvali makazang masāpaimana. Fellowship khaleili makhavā masāpai, makhavā masāpaimana. Prohona thuklāk eina hāngda lei chi. Akhama la ongluira, shimānra, chotra kaji chi. Yur khavā, manglā ringlu sāli. Kumong kaphang mi chi sāhaoda, ashangva, khokkha kasāli kazat, kala khokkha kasāli nganālungki kaji fellowship li nganālungki khamataiya, ningrin sāda kakhabini. Manglārin, yur khavā, ina ngākhami, yarui ashangvali kazang chi kahāng. Khamashung khangarongli, ithum kangkatitda ringphālungkali, hi arui chong, Raobona Ephesus naobingli kakasi chi hina, hi tuizā chi hina. Kakhane point hi ithumna khangachee tharan, reisang khangarong hina leikashi lungli semkā ngasakki jine. Masemkā mapaipaimana. Varewui leikashi chili semkakāna. Varewui leikashi zatkahai tharan, semkakā maleila khuida, khangayāngna jine. Chiwuivang eina verse 15 chili, reisang khangarong hina leikashi lungli semkā ngasakki jine. Paulna hithāda hānga, kha leikashiwui ningai lungli khamashunga tui matuida apong kachivali akuiya Khristawuili ithum rarsangra. Ipākhawui ningla Khristawui leikashi chiwui lungli ithum rarsangra jine. Khristawui leikashi khaleiya pā hina khamashunga tui matuishapa jine. Kala leikashi eina khamashung khani hi mangapāpaimana, hiva otsakna jine. Raobona Ephesus mibingli hiva otsakna. Chiwuivang eina khamashung chi leikashi ningai eina khamatui hi ithum reisang khangarumli khamataiya akha kasai. Hi ithum sāshap khavai hotnāchingra jine. Hi hotnāchingda khalei hi ashangvali ithum khokkha sāda hotkhanāli shokpai jine. Mi akhamang sāda mashokpai jine. Khamashung tui matuikashap hi Khristawui leikashi samphang kahaiwui magun akhana jine. Ithum khamashung tui matuishapda leila kaji hi, arui ngathor Raobona Ephesus li kapi kaji chili question sāda, ithum thāda ngahānpai, aja ina khamashung tui matuikashapa mayarla, vapa, naongarā kasā leila kaji hi lamchuipai. Naoli points kathumali, reisang khangarum hina phasā kai katonga pamngasakki jine. Athang Bible pāli kathā pā chi. Chi khamataiya chi him chi. Paulna church hiva mi akhawui asā pāndamlaga, hi example khuilaga, mi akhawui phasāwui akai eina Khristawui church chi compare sāi, khani chi yangkhui khavai sāi. Chieina phasā kai saikora ngashit ngarokda lei. Kala phasā katonga chi alikla kachiva eina ngasunkhui chi. Chayang eina maleimana jite, phasā kai hi. Ina phasā mangakaipaimana. Phasā hi mangakaipaimana. Chiwuivang eina shitkasanga mi kachiva sārāngnaiya jite. Raobona Ephesus li matinglāk eina hāng. Khipākha mahakmeimana, kha khipākha mateomeimana jite. Varena awui kharinli mikumo semkahai, ali kateowa, ali kahaka da masāhaimana jite. Chi, phasā kaila, hoko Timothy mikumowui acham aram sāda, apāngla eina ot chungmei sāya, akuinala mik eina theiya da athumwui chichāwui complain apong kachungkhali kasā chi phaningkhuilaga raowo. Varivarana ithumli kasemwui, Ephesusbing Varivarana ithumli kasemli nali hakmei teomeida masālākmana kaji theikhavai, asā kai kachivana kachichāwui sāran, shukshuk kasā tharan, kasā kaphā shok. Kala chili pangshap samphangda reikasang khuirāya kaji hi shenglāk eina Ephesians chapter raowo thei. Mikumowui makaphāna hakkhamei teokhamei khailaga, hina maram sāda sāran kachungkha lotahailaga, mikumo mirin akachangla, spa chili manghom, makachangla mirinli ringthuikahai kachungkha Ephesuswui miyurlila zanglei jida. China Khristawui church mangasāla, mikumo church ngasāhaowa jida. Ephesuswui mibing chili ithum mikumo thāda, athumla khangazan kachungkha khalei mikumo ngasāi jida. Khristawui church mangasāla, mikumowui, kala mikumowui ning eina sākhui khanganao, kala machuk khanganao, athum ningchāng sākhavai church ngasāhaowa jida. Chithā sāda Khristawui church maninglaga mikumowui khamachuk eina kasā chitharan church mararsang. Teosang mamān, teosang mamānlaga, yun mamānlaga, thivākahai church ngasāhaowa jida. Honkhamda ithumwui kasā, kashak kazā mathāda kazā chuklaga, ngazansang mamān, ngazansang mamānlaga, sheshida kashimān shokpai kaji chi. Kumowui kasā eina Ephesuswui church wui mirin khararchan chi Paulna ngahāngngaida hāngchitheida khalei chi sānga. Chiwuivang eina arui machon ithumna shim chupā sāda, hithākha ithumwui mirin shukshuk kathānawui kahāng khanganā mi akha sāphalungra. Nala ila, nali ili mikahai gift, talent chi singlaga, shukshuk Khristawui church leida, Varivarana atam atamli thaoleida church mathāna sākhangasakli lei, ithum khayāshida complain sālala shukshuk chichāwui sākahai vākahai Varivarana mikahai, ning hemrilo, pheipangrilo, khuilo, khuishingkahai, mikahai shingkahai, shukshuk sāda sāphalungi kaji khamataiya ithumwui ot ngasāhaowa. Chiwuivang eina arui kathor ithum naochao eina khuikhavai theiser kaji Varivarana ithumli thangkha mathangkha ithumwui account mazat kahai chi mira jihaoda, ithumna sāran chi complain kasā maleila shukshuk sāda, hi Khristawui church na da phaninglaga, mili mayangla, ana thāna sāda khalei atamli hi church mavāmara da, church kaikhali jida. Chikathā chi, chikathā chi, manglāli miyur mi khavāli mongli chi, chikathā chi khavā. Chiwuivang eina, hi Khristawui church na da phaninglaga, theiser kaji Varivarana ithumli thangkha mathangkha, ithumwui sākahai, kazat, kazat, account miki jihaoda, ithum lungsangmeikharda, kathānawui shukshukda, kasā mathālāk eina khalei thāda church, Khristawui church hi ithum Khrista khalatta rāpamda masāpaimana ithumli, khunlaga chipam atamli ithum mangā khuipai haira. Manglāli reikasang kala rarkasang hiva mi akhamang shongza eina masamphangpai. Hiva ashangva zatkhangarum samphangki kaji kala shokki kaji. Chiwuivang eina kathem marao kachungkhana thuikahai, zingkum 2000 lāngda hāngkahai kachungkha mikumo hiva Varivarana semkahai, kaikhakahai, ashangva sāda ringkaphā, Varivarawui kharing eina semkahai. chi ithum ningshungkhavai sāsa. Jishu Khristana kala khare jikahai church kharebingna reisang khangarumwui pangshap chi kathāda shokngasaksa, kathāda athum ringphāda leisā khala kaji, kum kasāngli ina chukra khani hāngsālai. Ning makhangaruma miyur, kala maningchāng khangarok mibing kazipkhuida Jishu Khristana khashina khangarokbingli, ngachānna kahai khai kaphābingli, kala awui cham pupam sā shanaovali, Jishu Khristawui khokkha kasā ringkhangarumwui pangshap chi hikathā mibingli kazipkhuilaga, Varewui ram yangkhavai, achikun vāshungda Varewui pao hāngshapkhavai hibingli kazipkhuilaga, kazipkhuilaga, khokkha sāda kharingwui pangshap chi athumwui eina shokngasakhaowa. Chi Jishu Khristawui reisang khangarumwui background chi ithumli phaningngasakhaowa. Kakhaneli, mamashit kapai, maphāsārumkapai paper akhali ithumwui tuida khangarum chitharan, maningphālākmana, Jihudi, kakashungmashi, ithum Gentile bing, khamāmashi, raobing, khavābingli, mikami akha kala ninghān kahaili, hibing hi Jishu Khristana hibing hi kazipkhuiser jina wo hi, reisang khangarumwui pangshap chi hithāda shokngasak jina wo. Ithumli matuk yangsai. Ithumwui leikasāli kaiman kathing wo. Jishu Khristawui khamachuk awui kharingva masākapai sāpailaga pangshap shokngasakta wo. Kakathumali ithumna kahāngshonki kaji athumwui otsak chi, athumwui khamui chi serkahailaga shailungching sāi wo. Athumva akhawui akhawui prayer concern chi khuilaga seihā sālungching sāi wo. Kala akhana akhali, khaleimana athumli machonlaga, machonroklaga, ningroklaga, okthuilungching sāi wo. Ithumwui kathā, ithumwui mapataisangla, church kashok maman, kashok maman. Arui ngathor ina, khudang la kaya phang. Iram Shiruiva Baptist Church khani lei mamamde. Baptist Church khani lei. Ara, naolāk eina, yesterday lei, kafai. Reisang khangarumwui pangshap maningla, mayar khani kakhanang mirin chi ishina experience sāda leine. Message chi ngarān maman mijina. Reisang khangarumwui pangshap chi maningla, mayar khani kachot china. Message kasāng chi, teomeikha, early church wui, kala Jishu Khristawui reisang khangarumwui mong kasā chitharan, iramli, ina ringda lei, kala okthuida lei chiva, tarākha machukna thude. Early church, kharewui church, athumwui mirin chida. Ithumli arui ngathor, athumwui chithāda ngarumlaga pangshap shok kasā mirin chi phaninglaga, aja iwui zimiksho seihā kasāli, ishi khuyo, member saikora vang seihā kasāli mataisangkhavai, teomeikha kachot kaji khukhanang khavai khararchan chi thāda sangkhangaine. Ara kum kasāngli, naowali, ina ringphāmei chi, ina kahāng chi, ina church kachungkhana sāda lei. Kha phungwona nganaimei chi, i hi kahānglāke. Phungwona shichinga hallelujah chi chi. Serving one another kajili praise sāsai wo ina kachungkhali, iwui seihā kasāli. Masāmaningmana nashi, ning haklāk eina khangachannabingli, teomei teomei khuishok katang machonda lei nashi sāda lei, i theiya, minina theiya, theilākda lei, sāda lei. Kha chili teomei Mataikha, kapakmeida, kapmeida, sāngasakngaida, sāmilāklo kajiwui khokhangai. Tuiyār hi ojāna hānghāng chi, kala Hunphunnaowui eina tuiteo shāmamān, shāmamān eina, kala kanai, kala kaji chi, tui chi mathākhangai, mathāhaoda. I hili leiko, na darkar sālai na chonge, da. Vareshiwui mirin shoklāk kajina. Reisang, haksang, khangarumwui pangshap chi, chithāda shokpaiwo, hi phungwona nganaimeichuida, Tangkhulna kachai hi phungwona hi nganaimeichuida. Nashina sāda khalei. Nashina pāngnaolāk eina mashokda khalei. Nashina ningchuk leilāk eina church kateobingli, kala khangazanbingli sāshokda khalei, ningchuk leilāk eina tongda khalei, kachangkhat, ava church shoklāk eina, nashina hiwui kakhalat, Tangkhul achikhun mashungda, tui mang eina khamao maningla otsak eina shokshap khavai nashina mathālākla, hallelujah kaji hi in practical otsak eina sāshokda khalei chi hanmeida sāshoklaga, Tangkhul achikhun mashungda hi shikhuida pamkhavai khangasāwui vang, ringkhangarumwui pangshap chi hithāda shokko kaji hi nashina tui eina hāngchingda otsak eina sāchingda khalei chi church tongda shikhuikhavai kaji mathālākla hi sāmilu kaji hānglaga tangge. Kasā kaphā church sāchinglu, Varena somilu. Khristawui lungli oi sākhangarokwui maramli apong ateiteida eina ithumli hāngchitheikahai kahai tamngarokhai chiva ningshishihaira mili, nawui ministry sāvākida leida khalei, nawui shimkhur Varivarana zangkhamiya ministry ngasāluishitlākranu kaji hāngngai. Ara ithum saikorana kachikat khuikhavai sāsa, kachikat lali KL number 308, 308 Murmuring Streams hi choir na thānda kasā mirlo, ushers na pangshailuiva, chiwui kachikat seihā, Huira H, Thotchisem H N na kharā sāluilu. Ithum saikorana chitkaida tingkang, khuimathingda sāsā. Okathuili khalei mikumo, kala manglā kayur saikora, Prohowui ming chili solung. Khiwuivang khala jiakha, ala sokmi, sola khayālāk khani chi alāka. Proho aringthor, namingli, nawui tharchashee lālaga, narao ithumna, lainala, nali masotmihaira Proho, ningshimihaira. Kala awuila, nali ithumna, sinā rākapā lan eina, la nali Proho, ithumna sāmikahai, pāmikahai chiwuivang, ningshimishi thilei. Kala kachikathāna handi hanrainala, nali Proho, ningshimihaida lei. Nana Proho, saikorali ngareichāda somilaga seihā sāmingai Proho. Kala mikahai lam, ithumna shichinmida, nawui wungram tektek khalei sālanu Proho. Kala arui ngathor, iwui eina Proho, ithumna, ithumwui zatva kida kida khalei haptalila, Proho, arada khalei atamlila, zingkumlila Proho nana somida ithum nali ningshi kathei yangya, sāshitki da, saikora hi ngamlāk mang chi Proho nali ningkaoni, naming china khayāshi, kala phaningsā chingna. Amen. Program apong kateiteidali shuruk khuimikahai, apong hāngsākahai ithum saikorali ningshishihaira. Kala rāngarumkahai arui saikoralila, ithum saikorawui vang sokhami program sāhaira shitsangai. Arui ithumna ngachangpai khavai ngachang laali KL number 275, Christian Walk Carefully hi ithum saikorana nganingkalaga choirna thānda kasāmiranu, laga khangachang seihā Reverend Zaklai Kaping ishi pastor na kasāmiranu. Reikhamataiya Varivarana ningshihaira. Atam chālakha aja zimiksho TBCA Youth Union Day of Prayer li nuira maleng shormikahai, chālakha Proho Jishu nawui kakahao, nawui ningkachāng, ithum nawui thikashura awui sāda kathāda okthuira atam leilakha chi, nawui kharing tharatli pheisin sāda tamchitheimihaira, phāshokmihaira, pao ningshishihaira. Ithum khamashung khangarong Khristawui thikashura awui sāda khalattawui vang maokthui, kha Khristawui mayangda ithum leikashiwui lungli ngarumsak leilaga, khokkha yangkha sāda, nganingkariplaga, ngachon ngarokta, katom ngarokta, Khristali thukmei chuimeida theikhavai ithum reisangda okthuichingki Varena soli. Ithum khipālikha mili mayangla, iwui ngasotnaoli mayangla, kha Khristali yangkāda, Khristana ili, ishi shimkhurli, ishi church li, iramli, ishi association li khi sāngasakngai khala kaji chi yangkālaga, khokkha yangkha sāda, Khristawui vang kharinga, Khrista marāranglakha eina tangda, Khristawui vang ningyāng kongtingda, wuklung chikatlaga kharinga miphalāva ngasālāka, church ngasāka, association ngasāka. Kasong, nawui raowui tungli, awui shimkhurwui tungli, Varewui sokhami chungda sārormilu, nawui sāvaimichinglu. Ara Vare, ithumna nganākhuikahai, shākhuikahai, ithumwui mirinli ringshapkhavai, ithumli manglāwui thangmet, manglāwui pangshap milu. Nawui sāvaimilu. Nawui sāvaichingki. Varena nawui leikashi, Naomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui thānkhami, yurkhami, kakuikhami chi ithum avawui tungli leichinglu. Amen.